Osainggo pandai mama tuli baco membana yatim ka mama mandanga kato dari yatim. Ola berang mama badan yatim la berang tuangku tigo lari maalun gai kok la berang mirama tonyo bantu sago sonsong bulunyo bantu saga nai ampadu kata lingo tasingwang karuntung miang talajang hati nambalado. Oda ngala diang buyong yatim le jale urang nambah sekolah. Oh adola mandi jo bapaknya sadangkan badanang dak bamandi bapak indak bamandi indak. Ada sana batamu kita babaliak jo Siril Asmara. Jangan lupa minggu besok buka YouTube Sinar Padang Official. Boleh ketemu sama Siril Asmara di album-album yang berikutnya. Dadah di sana. Allah buasi anak pelo anan situ kamalang buasi anak pelo batanglah bagata larang Jawa kasadonyo oh batanglah bagata larang Jawa kasada hanya onan tadi lakasen olah nombor ladu kini laka masuk kambang akan nomor latigo
tolong japui larang rantawe olah tolong dijapui O kata badannya layo pulo tapaso duduk di O duduk di bangku balaki danan upiek mardalena tadi la jalenyo menyupier Oh Olah jalenyo menyupiroto ndak guno to bilang lamo bana maalun sajo badaninyo Tantu kini mencari baju maalun badan mardalena dobana di pasau kuning nam baju nak kanyo Bali ado bana di pasar Bukit Tinggi pakaian nindak kanyo ambil O kamanyo membali baju kamanyo arahan baduo yo yatim karma iyo yo to seden tadi ke padang panjang bali bang aju O ke padang panjangnya bali baju di sinan bekato yatim karma onde dek kandung mardalena tadi ado dia badu narancak tadi ado serewa elok mangat sampai ke padang panjang bana Oh baru bakato mardalena onde udah dengan bana bekoi marbali baju nandi Bukit Tinggi itu buatan Bukit Tinggi beko berang apa kai mardai Beko berang apakai marba itu kato badaninyo tepat sojuonyo manurui ndak lama to di jalan sampai oto ke padang panjang baranti tantang toko baju Oh itu toko langganan Imar di sinan kalau dipandang telata oto ditampeknya ala keluar dari seden merah hati ayam tak buka pintu kiri kanan keluar orang nambah dua Taruhnya ke dalam toko pilih baju nan elok pilih serawanan maha baik itu kalau dipandang tak tanggung-tanggung bali baju limostel sekali bali bali pakaian limostel nam buatan luar onde udah dengan mana tolong dipakai sepat agak lakian baju de udah ganti ketampe kamar ganti baju Onyo ambil baju di yatim nyo ganti baju sekali selesai baju nyo ganti jam tangan di balian pulo lalaki lo jam tangan baru agak di badan diri yatim awak gaga baju laelo bertambah gaga mapai yatim karmai
Obat tambah gagahnya yatim karma disinan. Kalau dipandang dicalik bantu badan yatim. Pakailah baju kemeja lui pakai serawa mahabali. Nak tabado gagah badannya. Obat tambahan dan merdalena mencalik bantu yatim karma Tuhan. Oh mencalik bantu yatim karma lah dibayi bali baju tadi keluarnya dari toko nyo calik mana di dalam toko kok dalam toko memandang nambah dua nyo calik upiak merdalena nyo calik buyung yatim karma sabantu Tuhan dengan nona apa sabantu tuannya dengan nona la naik kate oto marah oto babalik sedang di hati oto juo hoinyo mengecek lambe-lambe de udah dengan bana rencana udah menyambung kama udah menyambung kok itu dia nengka ditanya rencana nak masuk SMA di sanang terasa dalam hati di sinan kalau dipandang indah di jalan di palamu sampai laut tuma ke pasau kuning berhenti di halaman rumah telata oto di tempeknya. Oh keluar orang nambah dua nyo naik kate anjung nampak dek ayah jo bapak nyo calik badan anak nyo pandangi buyung yatim karma akato ayah jo mandi balana dipakan satu dikare ikue jo pangkanyo cie anak cie minantu badaso badan. Oh memandangnya Pak oh ala latiba alati bodak ke ayahnya dua jo mandekan duang tadi lah duduk di atas meja besanang inyo nambah rampik nan ayah jasanang pulo na mande cuy tujuh bakat topak darman tadi onde nak kandung yatim na oh karano angkan dak basikola bau kamari lapor jo ijazah pak calik lapor dauluna Pak calik nak lapor dahulu mandanga kata rupo itu lah nyo japui lapor jo ijazah nyo japui ke dalam bilik nanti letak dalam bangkusan lah dapet lapor jo ijazah nyo pandangi lapor kapa iko lapor pak iko ijazah tolonglah calik lapor ambo lah nyo calik dek apa dengan ibu dek ibu kopak orang berpendidikan ju manggil yang apa memandangi iyalah santiang nak utak yatim sajak mulai masuk sekolah ndak ada bangkuan mangko 7 payah batamu 8 9 ni sila por nakkan wengi
89 sila porio hebat bana apa barisu apa saran kamang kena sekolah ba itu sekali kato Pak Darmantu mandanga kato dari apa kok iyo Pak Buli bakal ndak masuk kanambo ke SMA Bukit Tinggi apa masukan ke SMA Bukit Tinggi mangece apa kabake anak iyo kabake Mardalena onde Mardalena anak apa dek karano kakak lumpandai dona menyupir oto antan udah basikola beko kok dape apa bakal ndak balik imar dari sekolah ajan yatim supiro jawaban Mardalena kok itu kato badan apa mau turuti kato Onana boy ndak do kamambanta co itu kato badaninyo nanari saritu bagala-gala ateru oh mapa sadang bagala-galanyo ate rumah balam teranggo ate tanggo menyang taurai ate pintu salam ta'zim badan kita ali seketik tentang itu walau tu ali sinan yu tu ali kabake anak mama nambah namo pie Yuliati semanjak pae masih yatim pae semanjak iul bertinggalkan yo pak oh badan dak ado makan lai doma badan dak ado minum lai minum indak ba makan pun indak oh badan la kurui bantuk pimpiang pangananyo kayatim yo pangana kabuyung yatim karma tiok malam namo basabui tiok siang namo bayimbau oh yatim dicari pak nak batamu do pak larusu ayah jo mandenyo anak la sakit oh dalam bilik ya pak tumpak di badan Yuliati oh dai menangi dalam bilik dalam ya pak onde tangisi Yulioda onde dayatim sayang Yulioda di mana badan udah kini dah di mana udah barado balik lalai dah lagi Yuliul tadaga oh bake udah la datang ayah jomande Yuli apa hoti bonyo dake bili anak onde nakkan wong Yuli naik baola makan gak sesu baola minum nak gak saragu ayo nak Pemandang kato ayah jomandi jawaban badan Yuli oh ayah serato mane
Biarlah Yul mande ndak makan mande, biarlah Yuli ndak minum yo ya. Beko abi pitina banyak, beko rusak bare bakar ruang biar nak mati. Dalam bilik yo ya, mandangan tangi anak. Meratuk badan mande Yuli alakat sanang di hati ayah Yuli mencari anak tuan obasan saroi. Kalau nyobuyong yatim karma di yatim tadanga lah datang tuanku tigo lare kironyo indah yatim itu di kampung yatim mencari naya cubo mencari nak kemano-mano na yatim karma ndak bertamu bari maaf yulaya kayuli onae. Ayah jana dibari doso yona ndak ayah sangko yul sayang kayuli nak kati sangko bantu iko dona. Baola makan anak ayah yona, baola minum yuli ibu yona. Besok kok adona yatim bertamu ayah baona. Karumana kona bagai doktor nanti boba macam dukunan datang penyakit indah namun cegaknya tetap dalam bilik dalam bantu-bantunya bantu kamati ba itu para sayan Yuli rindu tadaga kasih yatim. Hoco itu nasib Yuli hati ko ube berganti-ganti labi jawinan banyak labi sawata jua untuk mau ube Yuli hati lapai jawi dalam kandang pae. Lapai jawe dalam kandang ba itu kalau dipandang selama Yuli hati sakit nan sakit berjadi-jadi ndak perlu to bilang lamo bana. Coba dipandang badan Yuli hati kalala maka tupik bau baranang kalalawa lantik matonyo kana ube Yuli gak sanang tibo tawa naik bisonyo tuan. Ote botawanyo anaya bisonyo disinan kalau dipandangi ndak perlu to etong lamunan sakit bertambah-tambah Yuli marato juo balik laleda badan udah. Iko mayuli dah di udah yoda, iko mayul sayang udah yodai. Dia lah mati badan Yuli asa indah udah babalik na Yuli indah doda. Kakak makan na Yuli ndak kakak minum ba itu bana katoi inyo manangi dipandangi bertambah rusuh badan mande bertambah takui badan ayah. Alat tangi badan mande nak kandung upi Yuli hati bawa pengana nak kanambana janu bili peturui anyona. Yul seorang tongga babel yang upi siko sibuyon siko tuot siko sibon susiko kamabe anaya jomane dapet sakina
di dalam bilik naik. Dapat sakit dalam bilik dalam tinggal ninyo sedang sakit to japui balik yatim karma sedang tinggal di Bukit Tinggi. Oh indah to bilang lamo banana yatim kalau dipandang ala masuk inyo sekolah masuk SMA Bukit Tinggi ba itu kalau dipandang inyo lah mulai bersekolah. Nyo sadang dalam sekolah kok perai nyo bersekolah baraja membawa oto baraja menyupir oto nama Jan Mardalena Tuan. Nama Jalnyo Mardalena ba itu kalau dipandang indah to bilang lamo bana nak guno to etong lamo inyo sekolah tarwiju. Oh indah di siko di palamo abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan yo 2 bulan nabi bulan baganti tahun ala setahun 2 tahun. Tiap tahun naik sekolah utak bertambah namun juga pemikiran bertambah lanjut. Tiba di hari Minggu perai bersekolah tumpak di badan Mardalena yo pak. Di sinan kalau kok dipandang onde udah dengan bana kok tamat dah dari SMA kama udah kama nyambung dai. Kok tamat dah dari SMA kama udah kama nyambung mandanga kato bantu itu. Di sinan menjawe yatim karma kok lah tamat dia dari SMA to danga kato apa dengan ibu danga dulu kato ayah jo mande kama menyambung nangka elok ba itu kato badaninyo. Di sinan kalau dipandang biari sari itu sekolah lahir tarwiju pae. Sekolahnya lahir tarwiju nak guna to bilang lamo bana di siko kalau kok dibilang. Maalun saja badan yatim lah tamat dari sekolah tamat SMA Bukit Tinggi na yatim tamat SMA Mardalena tamat SMP Samo Babali. Kaduanya pak baliklah anak keduanya baranti oto di halaman lah turun dari sedan mewah. Satu lah turun dari sedan mewah inyolah tarwiyate. Nyola taruh hati anjuan seto tiba di anjuan tinggi labat tamu juaya jo bapak nyola duduk dekat kursi di sinan kalau dipandang mengecek anak nombor 2.
Onde apa 100.000 iko lapor pak dengan ijazah calik lapa lapor ambo kambang lapa matuma ijazahmu komandanga kato bantu itu bakato apa jo ibu onde nak kandung yatim karma ndak paralu lapor bacalik ndak paralu ijazah pak pandang dona ho apa batanyo bake yatim dan tanyo kami nambah duo rencana sekolah nak kamano naik rencana menyambung nyona nak kama jawe lekato badan kami mandanga kato rupo itu aja wapan yatim karma onde dangan lade apa tanggung-tanggung pak bulu sarue tanggung-tanggung apa barugi Padonyo ambo sekolah di Bukit Tinggi 100 jo daerah Kota Padang biala ambo ke Jakarta masuk ke UI di Jakarta masuk kau IPA di Jakarta itu kato badan-badan buyung yatim karma mandanga kato rupo itu di sini apa mengecek kok lah itu di yatim nang kaelo apa manurui kaduonyo hosinanyo tanyo badan anak nambah namo upi Mardalena onde nak kandung imarna kami batanyo pulau kaimar kok buyung si yatim karma makulianyo KUI Jakarta kok imar kamak paimanya ambuang na kato sampai mar menjawe ambotanyo udah ada ulu dah kuliah KUI Jakarta bidang apa nan udah ambil itu kato badan anak menjawe buyung yatim karma kalau rencana dia badan udah ambil bidang kedokteran itu kato yatim karma kato sampai mar menjawe kok iyo udah ambil bidang kedokteran Imar masuk lo ke Kota Padang dia ambil bidang perawatan perawat dokter rupa sunti hendak kama bayi dopai pasunti nama bayi menanga kato badan anak balaka gala badana ondak tabado sanang hati ayah jo mande cie nyo masuk perawatan cie nyo masuk kedokteran kau menunggu waktu kabarangke diambil gagang teleponnya telepon ke Kota Padang nyo ambil tiket nyo ampe buah diambil tiket pesawat nyo telepon bake kawan nyo kawan nyo ado bakarajo tuma di bagian tiket iyo di bendara Kota Padang
Odeklah dapet tiket di badannya, nanti tiket sudah di booking di sinan. Kalau kok dipandang taraso sanang dalam hati, sadang coy itu to tinggalan to japui anak mama yatim Oto japui anaknya mama yatim nambah namu pie Yuliati yola anak tiga lare 100 anak tumanyo mama inyo sadang tabuju dalam bilik bantuannya bantu kakak mati kadang mengecek kadang indah semanja yatim bausia. Hoi nyo manangi juo yo pa alakat sana ngati aya yo ya alakat sana ngati mande oh mande takui jawi kabi mande takui harato ilang kini lambo nama rasai tabuju dalam bilik dalam pulang lalai dah. Odake Yuli odai tadang atangi dirang banyak ya pak nam banyak lah ibu-ibu ya pak. Hoi konang kalama dituangku 3 lare kakak manakan talabi ke jambana lah jale anak sayang kakak manakan bau sie buyuang yatim karma kinilah sakit. Oh Yuliati opai sakit tabuju dalam bilik Tuhan. Oh sakit tabuju dalam bilik ado pamenan yatim karma sawakatu dalam sekolahnya ambil pak di Yuliati itu talata di salobanta pamenannya ambilnya tangisi. Honde udah dengan bana kampung nama ada nama uni kota nama bija yoda karena lai Yulda dia udah Yuli sayang kebake udah kota babalik badan udah kota udah pulang dake Yuli alamat mati dah badani Yuldai. Alamat mati mada badan Yuli itu bana katotangi dan sakit talabi-labi babagai doktor nanti boba macam dukunan datang ambuilai doktor pulai penyakit indah namu cegah. Oh marimbun kayu dalam pala kambang labungo tengah ladang dima penyakit namu cegak dapet dima buah kasih sayang pai. Oh sedang di dalam bilik dalam honyo ambil nasi di mande. Honyo ambil nasi sepir yang ketik nyo sendoan kemuncung Yuli. Oh makanlah nasi nak gak sesendok ya nak. Olah 3 tahun nak Yuli nak makan do nak. Semenjak yatim hilang di rumah badan lah kurui bantu pimpiang badan lah kurui bantu iko ya nak. Oh baru mengecek badan Yuli pai mengecek masam dia menangi aye mato badare-dare nani Yuli ndak do buai kakak makan na Yuli ndak kakak minum do bu. Hokon ndak babalik udah Yulbu hokon ndak nyepulang udah yatim na Yuli alun do buai. Oh kakak makan
Mencari anak bantu itu di sinan bekato badan mandi ala kesanang di hati ayah Yuli konang kalama di badan awak kekamanakan talabi ke jambana bau sielo gai buyuang yatim karma. Kinilah anak tuan ay namarasay oleh. Kinilah anak nan tabuju sakit dalam bilik. Kau sempat mati anak awak. Kau pendek umur ama badan Yuli hati. Ambo ndak rila do kato mande Yuli. Mandanga kato bantu itu sinan bakato tuangku tigo lari ndak mau sangko do dia sebantu iko kato hati bagara-gara dia. Nak paralu dia tong lamo bana tinggal ninyo di sinan to japui buyong yatim karma di japui kabukit tinggi di rumah badan. Homar dalena indah to bilang lamo bana na pagi sepagi itu lalaki pakaian kasadonyo. Lalaki baju kampeknyo ala di bawah namparalu la turun date anjon tinggi tarui kaseden merah tiang bakato apa bake yatim karma onde nak kandung yatim na kini yatim namanya piroto kami jo ibu di belakang na kami jo ibu di belakang mandanga ketoco itu lasanang hati yatim karma na yatim kamanyu piroto alala naik kampenya. Apa jo ibu di belakang mardalena duduk sebelah mukonyo duduk di samping kiri yatim karma menyupiroto kontak tabeong masih nidui gas ditakannya gas tatakan kompleng nyorese andel masuk kompleng di papa. Alala jalannya auto tadi sedang jalan kalau dipandang makato badan Mardalena onde apa 100 ibu di Jakarta tuh banyak orang nan ancak napa banyak orang nan elo banyak orang nan kayo lamo awak dah mangkok batamu besok jan baralien adai. Kasih sayang dai. Jangan sampai udah tadayo, jangan sampai udah tertipu tadayo di orang sinan dupo udah coba dan imar yoda. Mandang kato bantu itu aja wapan yatim karma onde di kandung imar dia coba na banyak nanelo imar jo apa nak kalupo dia.
Oi marjo apa nak kalupo Oto balari latarwijo Sadang jalan kalau dipandang Sadang jalan andel diopor Dari satu opor kedua lah dari dua Opor ketiga lah dari tiga lah pekampe lah dari ampe Kalau dipandang oto batambah lari juo Oh jalan oto batambah tanang Potando jalannya tanang Odang-adang lari 80 Ado mancilok ke 100 Ado cipia lah 2 bili 120 lah lari oto Kasuo hampir lah kilometer Kajaba lah tonggak kilo lah raba-raba lah tonggak kawe Tampak-tampak gambar tangkura Oh nasi mandasi kasih alui bunyi babuni kerekel jaguang bunyi basiwa jalan gadang bunyi manasa di panare bak kasih buka kedatang bak itu kancang lari oto tuan Oba itu kancangnya lari oto di sinan kalau dipandang dak guna oto etong lamo Oh di siko kalau dicali indak di jalan di Palamo dari Bukit Tinggi ke Kota Padang Tolataan sampai ke Padang Latiboto Oh di bendara Latiboto di bandara di sinan kalau dipandang ala turun dari oto batamu jo kawan nama nolong diagian sekali kontak sedenan tiket sudah nyo ambil lah tarui ke ruangan tunggu Olah tarui ke ruangan tunggu menunggu waktu kabarangke indak to bilang lamo bana Odek lamo juo menunggu latibo pulau pemberitahuan waktu barangke na latibo Alanyo naik nyo ate pesawat labasamu orang tu naik 100 orang penumpang na lain apa jo ibu ala juo 100 yatim jo Mardalena Oh di sinan kalau kok dipandang setelah naik ate pesawat ala duduknya kampeknya sabuk pengaman lata pasang tuan Oh sabuk pengaman lata pasang Oh di sinan kalau kok dilihat Oh barangke pesawat dari Tumapan nama Pelabuhan Padang tentu ke Jakarta kanyo tuju di Maluati tak ke Mamang Milojo anak mama ke Batamu Oh walau yatim sedang sanang cuy itu sedang sanang pai jonang kayo Oh tapi anak mamaknya ndak namu lupa kondak de upiak Yuliati ambo ndak pandai tuan tuli baca pai Ojo itu bana pak nantakana di hati pak yatim karma Oh barangke nyo dari Pelabuhan Kota Padang Jakarta nangkanyo tuju
Oh barangke pesawat tadi tabang membubuang pesawat kau daro tabang kemacan donyo tadi tabang membubuang kau daro tabiru biru oh di udaro oh indah tong lamo bana ndak kalamo loate udaro anggarannya 1,5 jam lah sampai ke pelabuhan di Jakarta. Oh pemberitahuannya tumanya tiba sekali masuk pesawat ke mandaran. Oh di sinan kalau dipandanglah siap penumpang nambah oh anak tekana di yatim karma yo tekaca duya di nang kayu ndak lamo banado dari Padang ke Jakarta lati bolo awak di Jakarta yo la santiang leu duya kini oh itu nanti kenapa dalam hati olah turun orang nambahnya apa jo ibu turun pulo sarato buyong yatim karma cukui jo inyo Pak Mardalena oh alala turun na kampe nyo keluar tarui bajalan Pak oh keluarnya tarui bajalan tentu menunggu juga sabanta mambiek nyoba bananado mambiek tas nambah bau di sinan kalau dipandang olah dapet nyoba tas nan di bau baru keluarnya mekampeknya sedang berjalan-jalan yo diambil taksi sekali lah dapet taksi sekutiko oh bakato supir taksi tadi kapai kama pak kato supir taksi bakato Pak Darman tadi antana bokaman darin hotel dia oh antana bokaman darin hotel ba itu kato badan liau mandanga kato cuy itu supir taksi tahu sekali oh indah dibilang lamo bana ndak paralu dietong lamo lanai oto badaninyo lanai oto kampeknya sudah lanai ate oto ala bajalan taksi tadi kontaknya beong masih ni duit gasa ditakan gas tatakan komplengnya rese oto bajalan nak nyolai Pak oto bajalannya anaknya lain ndak lama kita bilangkan disiko kalau dipandang panik dek lama to jalan oh di sinan kalau kok dilihat lataan sampai ke Mandarin Hotel satu tiba di Mandarin Hotel baranti oto sekali satu baranti taksi tadi lah turun apa jo ibu sarato buyuang yatim karma oh cukui jo anak apa nambah namo Mardalena ongkos taksi sudah dibayar apa lah tarui masuk hotel Pak
Oh apa lataruinyo masuk hotel kironyo Pak Darman tadi asanyo sampai ke Jakarta nyo tetap menginap di Mandarin Hotel ba itu kalau kok dipandang. Oh pegawai hotel tahu deh apa seto nampak apa lah datang nyo sonsong di pegawai hotel barabu apa para lu kamar mandanga kato pegawai hotel ambo para lu kamar dua buana para lu kamarnya dua buah bakato sekali apa tadi onde nak kandung Mardalena iko makunci kamar imar baduo dengan ibu ko apa baduo yo yatim ba itu kato badaninyo onda para lu to etong lamu ala tarui ka kamar masing-masing sada di kamar masing-masing lah tibo di dalam kamar ukuran tidurnya lah tidur ukuran laloknya lah lalok ba itu kalau kok dipandang. Ona yatimnya apa itu pulo sadangnya yatim sudah tidur nyo bangun yatim dari tidur duduknya di bangku luar duduk di bangku sama seorang oh sambil membaca pak surat kabar awak nan sadang duduk sadang duduk di bangku luar datang orang bule ampe orang pak oh datang orang bule nyo ampe orang seto datang orang bule ampe orang nyobae bahasa kulit putih nyo tentu bahasa Inggris di sinan kalau dipandang. Ona alun sajo pegawai hotel inyo ndak pandai bahasa kulit putih ndak pandai bahasa Inggris di sinan sajo nyo usia setonyo mulai lah tahu usia barulah datang yatim karma onde udah pegawai hotel iyo kok labi dah kamar di siko mandanga kato bantu itu onde di kandung namudo iyo dia Hokok kamar hotel dia nangkang tanyo banyak le dia kamar nan tinggal kato sampai yatim menjawe kok yo banyak kamar nan tinggal madah. Oh itu bule nan datang barampek tadi meminta kamar dua buah dai. Oma minta kamar dah dua buah mengapoinyo udah usia ba itu kato badan yatim baru bakato pegawai hotel ni tolong ni kandung tolong udah nak tahu bahasa Inggris nak pandai bahasa kulit putih. Tolonglah japui dia orang bule tu kabetulan orang bule nambah rampe masih nyotaga di laman hotel pak masih nyotaga di halaman hotel di sini nyoturui di yatim karma satu nyoturui di si yatim nyokaban kamar lai banyak masih ada kamar nanti enggak olah balik orang bule tadi lah masuk ke dalam hotel nyo ambilan kunci kamar dua buah nak tabah dosa nang nyuati pegawai hotel kironyo pegawai hotel adik kontan dari nampunyo oh Mandarin Hotel adik kontan nampunyo Mandarin Hotel saudara bule dapet kamar bagalak-galak keduanya
Onde dia kandung dia namudo bertanya udah kan namudo siapa gala dengan namo. Oh siapa dia galajo namo kalau itu nanu datanyo ambo banamo yatim karma Oh ambo banamo yatim karma latau namo manso yatim onde dia kandung yatim dia anak ko dari Pak Darman kalau nan Pak Darman orang Bukit Tinggi tu langganan badan udah obatannya udah kayak tim badan ang pai ke Jakarta atau kandak pai ke Rajo atau kuliah ke Jakarta. Mandang kato rupo itu onde udah dangakan bana rencana badan diri ambo kok kanda bakuliah dai. Oh ambo koyo dah bakuliah kato sampai serupo itu ko iyo angkan dak kuliah ke Jakarta. Oh kuliah kau i Jakarta ko nani tuang jantakui pulo urang kaduo di UI tu dosennya kakak awak bana dia. Oh dosennya kakak awak bana ojo udah beko badan ampai sarato apa dengan ibu tapi udah minta tolong ke badan ang si yatim dek karanuang di sekolah kuliah ngindak kata gaduh tinggang di Mandarin Hotel. Oh biaya kuliah dia tanggung jawab udah ndak kata pakai dopiti mande tapi karajuang jo udah karajo jadi juru bahasa dia. Oh karajo jadi dia juru bahasa mandanga kato dari udah kalau itu danan udah kaban tunggu dulu apa mau jago tunggu jago apa jo mande baru nyawa. Oh boleh mengecek dah